Sebenarnya tu gare Mercedes, wettunna bengnga jaji cantik ladde. Mage pale? Manu mani tumpai makkua tappane. Mage mani? Nalariangngi asu irunna. Pekko yaseng nalariangngi asu irunna. Iya, Ibu Haji. Astaga. Makko memang pernah jaji. Astaga. Sabbarakenni. Bara. Ditemmoka ke jero. Makkeda penonton, hebat tu Rita. Isi deppe la dore sibawa Mercedes. Maga pita modelena nakkeda, wah, pramugari silolo perakang. Bah. Makanya perakang. Dia, iya ko perakang itu, dia tu nemu bako tengah soi wenni pi. Ku apa sih? Ku apa? Ku apa? Iya. Balala, balala dan aku saat ini. Tak bulu boy. Allah. Lenya, lenya seddi, manu seddi suara pole ke so. Magi nak, magi. Apa? Namo anak-anak cabut to mita ko. Makkeda we, nappa kuruntu kalepua majjincu. Wah, makkeda nappa kuruntu nyara massepatu he. Ih, goyang lagi he. Goyang nak, goyang, goyang, goyang he. Seperti apa mukanya itu, Nak? Hah? Seperti gare tikus. Hei, engka kapale tikus makko modelena. Namo labora mi cawa to. Pak Udi, meloni ke mengakui wijatta. Iya, nana. Depa gare, depa gare sandu. Iya, nana, Pak Udi purani yalireng yang kasih muba. Ada ya, asal. Ternyata ambo tonganna pale iya Haji Musakir. Hei. Iko tu anak macoa Haji Musakir. Kemati Haji Musakir pakai tulu-tulu. Iya, satu nomor lagu berikut ini. Mani. Pannasu-nasu. Kopi. Cappu kopie. Mercedes. Iya. Tidak, tidak takut kau sama tikus? Tidak dong. Yo. Kau tahu ke itu apa namanya bualang? Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Jalan, jalan, jalan. Ningka je, ningka je saro nampu iye pusa. Aro ni je kasi. Pernah kau lihat bualang? Tidak pernah kau lihat bualang? Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Rika. Roma. sekali berpisah. Tak ingin lagi berada. Cukup sekali berada. Cha, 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 cha. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan khayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali.